batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Allah taala formar, taawun goríbolla, saájjo goríbolla, bála hamor mazé, bura hamor mazé saájjo no goríbolla mana goijjé. Allah taala toufik douk bekkúnore. Allah taala añáráre kobul gorí louk, amin summa amin. Yar baade óilde báiyain, Rohingya báiyain ókkol, onora bekkúne zano de, óit fare bekkúne zani añára. Bangladec sorkar yá zibá aiccé, ibá loi aró ekkán ze cukti gorér, ítara bout, toi dui tin dhoilla cukti goijjé ítara. Guterres zibá asé, Zatisonghor sekretari, íbar bodar kúlon, Mog bagi loi aró ki gorón, sássoi gorón. Dui lombor óilde Amerika loi aró biya gorí aró zendilla gorá foré endilla gorón. Rohingya ókkolore hárator mazé tulí don Mog ókkolor. Tin lomboror mazé Mog bagi ókkolor átor mazé Rohingya ókkolore di felon. Inor babote Bangladecor mazé beca beci hotá ókkol soli aró aiyér ehón. Toi incáallah kamiyabi no óibo, ítara ze bura erada goijjé yíanor mazé. Ehón añára goijjúm ki yían hoódde? Añárar ham ki? Tará de zetará kafer ókkol asé, munafek ókkol asé, bout dhoilla bodhoilla goríbo. Añárar ham ki? Rohingya báiyain ókkol, añárar ucit accíl átiyar dóri aró Mog bagi iín loi mukabela gorón, añára yían no gorí, añára dóngco ói giyói. Rohingyattu lekáfora ola hom manúic noó. Zedún báiyain ókkol midiyar mazé asó, hás gorí aró, ar Facebook, Twitter, Instagram, aró oinno oinno jinícor mazé onorá lekó, bekkúne adob ziyán asé yían bozai rakí aró añára gurubátor mazé, WhatsAppor mazé hoi, Bangladecóre onurud gorí e hotágan zanai. Onorá ham goródde yían añárálla bóli aró beca beci gunári. Onoráttu zeén fóros, añáráttu yían illa fóros. Añára onorár bái, añáráre bout bosór foijjonto zulúm gorí aiyér dé. Aijja onoráre yó, onorá yó añáráre zulúm goríbolla ze cesta gorór, yían añárálla bóli aró bicí nuksani óibo. Eén hoi aró normir sáñte añára bekkúne hoi, añára lekáleki gorí, añára boói no táki. Mog bagi ókkole aijja Bormá 24 gónta Rohingya ókkol biforit zendilla gorá forer endilla ehón ehón neelai der. Goto háftar mazé 2500 or uore manúic neelai diye. Tóile báiyain cesta goró, boói no táikko, átiyar de salai no faribá. Añára toó ki ói giyói goi? Buzdil, nikomma. Buzdil óilam de óilam. Lekíyo no faijjum né? Lekíyo no faijjum? Lekí. Hoi. Bidhiyo gorí. Zedukkún añára bidhiyo goróiya ókkol así manúic bekkúne, añára bekkúne cesta gorí. Zibá midiyar lorái hoó de íba sokto. Midiya duniyar mazé Zodi gorí zanilé ibá larái uggúa sokto zomana ibár mazé. Bekkúne cesta goró báiyain, boói no táikko. Ar fílor mazé asé de ítara boói no táikko. Kempór mazé asé de iíno boói no táikko. Decór bútore asé de iíno boói no táikko. Bidecór mazé asé de iíno boói no táikko. Thiañí, foicáye, zane, male dóro noóile añára dóngco ói zaiyum boi. Allah taala añáráre toufik douk, amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.